Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamanna ketawa tasokko? Oh, ada ni semua. Ya, jadi yang tenang-tenang ni di. Itu tanya ko pura memang ni bagi agaga. Okko ka baru mammulu. Sementara ka maccarama, Pak. Degaga lupa mana ibu-ibu, ibu-ibu je. Iya ko anak-anak tu, ko bangsana anak-anak e. Iya ko yancani pajani. Ya apa ko indokna na, yancang sara. Mewa. Ya apa ko bangsana kasi. Sisa mi bawang penrekang anu lim pajani. Sementara ka maccarama, Puang, Masya Allah. Lupa di makkunrai engkapo burai monrikku dua. Coba na de kulari namu tallo ku naru itu. Tallo pembagian. Tallo apa dia kesengi. Tallo pembagian. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi ma sya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah, la yusrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillahi ma sya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil. Sehat-sehat maneng mokki, Bu? Bapak? Alhamdulillah. Namu tu degaga dui, Pak, Ibu, iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na to malasa. Kira-kira kega tapilih? Degaga dui tapi to sehat, daripada mega dui na to malasa. Kira-kira kega tapilih? Ye? Wah, de apa gaga pilihan? Iya makanja, Ustaz, to sehat na mega dui. Sehat mega dui na mabessa. Pangka toje tu tau sogi liwat keddi'na. Nappa je tacedde yalengngi dalle okko Puang Allah Taala, de'na melo giling allonna. Oh. Masya Allah. Apakah yang perlu kita sidang jamaah yang dimuliakan? Bapak Ibu sidang jamaah maulid yang dimuliakan Allah. Yang pertama tentunya yang saya muliakan sahibul bait Bapak Ihsan Sanusi bersama dengan Ibu Andi Tenri Guna, insya Allah. Mudah-mudahan panjang umur ki Bunda, Ayahanda, sehat-sehat ki, insya Allah. Napaluangi dalle'ta Puang Allah Taala. Tau pole ya kullette siki kuewe, taunda si Nukman Besti maccarama. Masya Allah. Magi je nangka besti-besti tu je nateppu Ustaz ya tawe Bunda. Ada kamera saya bawa dari Pinrang. Kalau ini YouTuber Ferdia Channel, ini Pappasang Agama Channel, iya ko iyewe Nukman Besti Official. Masya Allah. Tapi Bunda e, Pak e, istirahat-istirahat agama ki matu makatenni ki HP, jangan lupa buka YouTube, ketik Nukman Besti. Masya Allah. Iya. Itu nama channel saya, Bunda. Ya. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subscribe Besti. Ya, subscribe maksudnya tadi. Insya Allah saya doakan yang mensubscribe dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Iyaro depa nasiruntu jodona, ipasiruntu ya Puang Allah Ta'ala. Amin. Apa nama rau-rau sedding aminna ye? Ya, ko engkana lakkai ta aja tu mangaming. Oh, iya, iya. Baik. Bapak Ibu, tokoh agama, tokoh masyarakat yang hadir pada malam ini, tabe Pak Ibu, saya tidak bisa sebutkan ki namata siddi per siddi. Satu per satu maksudnya. Aja sih tanggung jawab. Iya. Nasaba, insyaallah, mudah-mudahan tudang-tudatta iwenniwi mancajiwi tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang berjalan, nigi-nigi tau salai bolana, niatna melo illo menuntut ilmu, melo illo maringkalinga nasihat agama, maka dia memudahkan jalannya menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Sahhalallahu tariqan ilal jannah. Alhamdulillah. Bagi Pak Ibu, itu akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap langkah kaki kita adalah pahala, dan setiap langkah kaki kiri kita adalah pengampunan dosa. Semakin maegai, semakin mabelaki jokka poleta Pak Ibu e, semakin maega appalang, semakin maega dosa naddampengi Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro mabelae tukkuruki, yako mallalengi lo mai. Mallalaki ga atau mammotoroki? Matu mallalani rewa punda. Taroni motorota. Setiap langkah kaki kita dihitung oleh Allah. Ustaz, mammotoroki, Ustaz, mabela je boleh. Setiap putaran ban motor kita, insya Allah dihitung pahala oleh Allah dan pengampunan dosa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Apa kata Rasulullah di hadis yang lain? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo illo maringkalinga nasihat agama. Tudang-tudanna ummatku itu naseng Nabitta. Appalanna pada yakko massempajang sunna 1000 rakaat. Alhamdulillah. Masya Allah. Ibu. Oh, Besti. Oh, Besti. Aja gitu micawa ko kada ka Besti. Oh, Besti. Tabe pura naki ka massempajang sunna 1000 rakaatna. Arua lagi rakaat. Siabbuki paccappui. Iya, tabe pae. Oh, Pak. Oh, deto matinro aja tu. Oh, deto. Tabe pae, tudang-tudatta iwennie pae appalanna. Paham ya, ko massempajang sunna ki 1000 rakaat. Masya Allah. Iya. Kurus semangat menau, tennapodo manancaji ustaz kina. Mate itu kasih kurus semangat. Bahkan hadis yang lain, apa kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sininna yatuanna talallo ya, Pak Ibu. Semua yang kita lewati tadi itu, kessi'e, batu-batue, daun-daunnya, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. De nasalaiki, Pak Ibu, sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah. Iya ko macilakaki natamaki neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, iya nasabbitta iye wennie memang ngolo ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, magi nangka atatta iya isanti, de to gasang isanti koe. To gaga? Oh, de to gaga. Oh, de gaga i? Oh, engka morekeng. Kampung yaseng Santi. Ah, matinro itu kapang. Magi nangka ero atatta isanti tama ko neraka paccallata, Puang. Saya ini saksinya, ya Allah. Iya sabbinna, Puang, pernah satu waktu, ya Allah, lo itu tudang-tudang maringkalinga nasihat agama. Iya. Di acara maulid, ya Allah, saya ini saksinya, ya Allah. Saya tidak akan tinggalkan sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surga. Alhamdulillah. Masya Allah. Jadi mega sabbiki wennie, Pak Ibu. Iya. Sokko e, tello e. Aja wita paru anu je. Pasti nana sentere, ibu-ibu yang keren. Paru. Tapi nak, kudu kurus semua nak. Iya. Kudu. Iya. Jadi makkabetannaki matu male paru e, Bunda Besti. Keren. Ciddi apa mi je? Baik, Bapak Ibu sidang jamaah maulid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini perintah maulid ini perintah siapa? Ayo, ayo. Oh, Besti. Semangat-semangat boki. Iyaro perintah maulid e, perintah dari siapa? Dari mana? Ini perintah nih. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Anu je, iya, biasa ko acara makarang kanana, biasa lupa-lupa, biasa lupa ceramahku. Biasa tappa sembarang meni sambunganna, tapi Faisal. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Pada diri Rasulullah itu ada contoh yang baik. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei, contohi ro Rasulullah. Contohi." Nah, apa hubungannya dengan maulid, Ustaz? Jadi ini perintah maulid adalah perintah Allah. Hubungannya dengan maulid, karena dalam acara maulid mega irampe salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana makkeda panritata riolo, iya ko melo ko pasipulungi tauwe, passadiangngi gare anre-anre. Iyanatu ko mammaului tauwe, nasaba meloki mangkalingai mega salompena Nabitta, sipa'na, akhlakna Nabitta. Napassadiangngi to riolota anre. Yapo idi makkokkoe sokko, tello, paru kaluku. Paru, anu je, paru pao. Bahasa ngero paru kaluku. Iya, ko maega, ko meloki maega tau, passadiangngi tello. Makkada toni yang tidak setuju dengan maulid, kenapa kan harus itu telur? Nasaba iya ko semangka, maloppo ladde'i. Matana ladde'i. Ih, Masya Allah. Iya ko de' je musitujui maulud, de' mariga. Iya. Tapi aja muganggu ki, Bos. Iya, apa meloki mala tello. Iya ko de' mupoji aja. Bapak Ibu sidang jamaah maulid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei, pada diri Rasulullah ada contoh yang baik." Contohi, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sifat akhlak Rasulullah itu banyak dikupas di acara mau. Jadi, secara tidak langsung bahwa perintah maulid itu adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Muncul lagi pertanyaan. Meloki ga lo mammaulu atau meloki ga lo mammaulu-maulu? Ya? Oh, iya, iya. Tengah, ya. Nasaba iya ko melo mammaulu-maulu berarti engka mi tu tacinnai. Iya. Iya, melo maletello. Lisu pole mammaulu itana yokko lakkainna, pole ko mammaulu nasengi pole ka. Kenro pole tello mana to aja tau yokko ro, mana sekki nah. Iya, tolongi mammaulu-maulu asenna. Iya. Tapi alhamdulillah, saya kira semua yang hadir pada malam ini, insya Allah, ya pale ko de to runtu tello munda takkamu jari tamatung, he, make bagi-bagian. Insya Allah mega mupa laleng ro. Iya. Alamanganna ku pudang yalena paisa makaraja na ya talenga. Iya. Onronna na. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam ini temanya memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 12 Rabiul Awal 1946 Hijriah, garis miring 2004 Masehi. Mabbaca ki je. Meneladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai bekal pribadi yang unggul. Bulo Wattang, Sidrap, Sabtu, koma, 05 Oktober 2024. Magai. Salah ka je bacana. Oh. Meneladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah iya ko meloki rampe salompena Nabitta make ga. Nah, sekarang karena ini adalah maulid rumahan, paslah bahwa bagaimana sifat baginda Rasulullah, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rumah tangganya. Pak Besti, Pak Besti, keromantisan keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini yang saya mau sampaikan ki, Pak. Bainena Nabitta, iya ko naissenni makkeda melo ni rewa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napassadiani handukna Siti Aisyah. Manengka Siti Aminah. Aminah itu indo. Jadi iyaro ko melo ni rewa Nabitta pole madakwa, naissenni makkeda micawe ni ro Nabitta, napassadiani handukna bainena Nabitta Siti Aisyah. Untuk aga ero handuk e? Apa sih? Dio? Iyaro handuk e melo i nasussu ke pusakna, nalullu ke pusakna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasa mana muki kan? Pak Besti. Biasa muki kan lullu kami biasa. Dek? Iya, ne, ne, ne. Baja bunda, iya ko pole ni majjama bapak. Tamaki bu, tamaki, tamaki. Taroki, taroki mai. Taroki mai. Engka ro ita tamu, leppangi. Taroki, taroki mai. Taroki. Taroki, Pak. Iya. Taroki, taroki. Iya. Tamani pa melo to nappaja. Hah? Oh. Iya, tamaki tu dau. Iya. Biasa tappa wallupa ya ceramah, ceramah kanang katawa. Iya, tamaki. Oke, baik, oke, oke. Saya passadiangngi. Ya. Ya, sudah nih. Iya, baik. Ya, oke nih. Pertanyaannya kemudian, kenga digangkanna ceramah? Oh ya, lulu ke pusat. Jadi iyaro bainena Nabitta. Iya ko nasedding makkeda melo ni engka Nabitta, napassadiani handukna untuk lului pusakna lakkainna. Pertanyaannya, idi besti biasa moga talulu ka pusakna lakkainna? Oh, Masya Allah. Masya Allah, iya nana menda dalina Wandi. Hah? Maka? Maka sih? Oh, talulu kamu ko malasai? Tangkalinga tu, Pak. Nasaba poleni mammaulu Bunda Besti. Akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keluarganya, bainena Nabitta makkutoparo Nabitta. Siti Aisyah selalu mempersiapkan handuknya untuk melap keringat baginda Rasulullah. Kenapa? Makkedai Siti Aisyah, iyaro ko purai kulullu puse'na Nabitta, we kanja pakaseddi koi maui, maka wangi. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Mawangi puse'na Nabitta. Iya ko puse'na lakkaitta mapai? Oh, mawangi mato. Macukka kapang. Iya, tabe, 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 tabe. Jadi ko pole ni baja majjama Bunda Besti, pole kantoroe, yarega pole dare'e, yarega pole galungnge. Ah, iya makanja ko pole dare'e atau pole galungnge, Bunda. Passadiangngi handu, talullui puse'na pasiawana kalepa'na Besti. Masya Allah. De'na macukka. Amalkan ki, deh. Yang kedua, Iyaro Siti Aisyah, apapun persiapan makanan dalam rumahnya, tuli napassadiangngi Nabitta. Iya, karena melo ni pole ro Nabitta, selalu beliau siapkan makanannya suami. Ebo, Pak Besti, tuli tapassadia mo ganrena bapak. Opa. Opa. Ya, semoga sadia anrewe ko boleh. Oh, de nengka. Hai. Bahaya. Engke he korbanna he. Engkalinga iya na tujuanna mauli hewannya he. Oh, dega, pa dega benena. Ai. Masya. Ai. Cocok ni itu, Besti. Jadi tabe bunda, ternyata pahalanya perempuan itu, appalang lopona makkunrai itu tania okko sempajanna. Ayo bunda. Besti. Appalang lopota bunda Besti tania okko sempajatta tania. Maga ki jecu. Tania ya okko puasata bunda Besti tania. Dena okko sidakkai monro appalang lopona makkunrai. Kenroi monro, Ustaz. Kehe. Okkoi bapak-bapak e monro bunda Besti. Mage. Dia galak tadi. Ongka. Okkoi lakkaitta monro appalang lopota bunda Besti. Tabe. Ah, mapa nangka, Ustaz? Nangkalinga. Ais, aga itu. Apa nangka, Ustaz, appalang lopona makkunrai akko uranewe, tangkalingai. Ajo, to micawa je. Masa kaje kapang stand up comedy? Macceramah kaje. Tangkalinga bunda. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya. Ayo. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang anrena lakkainna. Dia siapkan di atas meja, engka lakkaitta pole kantoroe, engka pole ko galungnge, engka pole ko dare'e. Nanre itu, nanre pura tapassadiangngi bunda Besti, pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan appai. Ganna apalagi. Pole manenni ke Mekah? Pole ni. De'pa. De'pa. Tabe, iya ko lisuki pole mammaulu bunda Besti. Udangi bapana. Oh, sayang, melo ka lo Mekah. Iya. Makkedai bapak elo nakko. Ini maccakko. Tabe bunda. Ustaz, iya tu lo e Mekah, Ustaz, duit maega pa. Salah paham bunda. Tania to megae duit na lo Mekah tania. Iya tu to lo e Mekah tau yobbi e ko Puang Allah Taala. Namu mega duita bunda Besti, namu mega duita Pak, iya ko de nobbiki Puang Allah Taala. De to to jokka. Karo bali bolaku e. Tellu tingka bolana mega otona. De na lo Mekah lattu makkokkoe. Mapa nangka Ustaz? Cina. Cina. Wah, de memang na jokka itu, Ustaz. Ayo, oke, pre. Oke sih. Make gasul. Bahkan mega to pole Sidrap. Siaga nawaja? Ada yang bayar 285 juta. Engka to to makkamaja 300 juta. Aji ga? De naji. Bahkan duina makkokkoe kasi e depa naterimai. Depa narewa. Itu artinya tania dui e penreki Makka, Bunda. Tania dui penreki Makka, Pak. Nobbi Puang Allah Taala. Nah, bagaimana caranya ya ko meloki nobbi Puang Allah Taala? Okko ini monro pakkutana. Pekkogi carana ko meloki nobbi Puang Allah Taala, Ustaz? Apa guruki anre gurutta, to panritata mana? Ada tiga tempatnya. Tellu onrong. Yang pertama, di sujud terakhirta, Bunda, di sujud terakhirta, Pak, tabe. Aja takkai ulutta sebelum kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Ayo. Apa lagi? Menghayal mi je tuli alemmi ro doi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Iyaro tabaca, Pak. Aja takka ilutta sebelum taillau iyaro ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, masigaki no di Puang. Amin ya rabbal. Ustaz, ai, deje na yulle mapale Ustaz, makunruni apa eko bahasa Arab, wedding na ipabbasa Ogi, wedding. Ilalang atimi, de na wedding ipalleto lila. Itabe. Jadi ko sujuki, Allahu Akbar. Subhana rabbil a'la, tabacani doa sujud yang ketellu. Tabacani lalang ati. Lalang ati. De, ulle pagguruakki apa ilalang ati. Apa yang kita sebut dalam hati? Ya Allah, berikanlah kami rezeki yang luas, ya Allah, agar bisa berziarah di dua tanah harammu, Madinah makkutoparo Makkatul Mukarramah. Eh, Puang, tapaloangi kasi dalle. Eh, Puang, talenga dalle, Puang, supaya wedding allo Makkah. Ino tapau. Ko meloki singka. Ini yang pertama, tempatnya di sujud terakhir. Yang kedua, setiap engka jama-jama tajama, Bapak Ibu. Meloki lo kantoroe, meloki lo dare'e, meloki lo galungnge, meloki lo pasae, Bunda Besti, ko pappasaki, leppamokki tuda-tuda cinampa, okko togi ga kaderata, okko togi ga lego-legoe. Ini mani. Leppaki nappa taillau ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Puang, tapabbarakkai jama-jama kantoroku, Puangnge, tapabbarakkai jama-jama aggalungekku, Puangnge, tapabbarakkai jama-jama adarekekku, Puangnge, tapabbarakkai kasi jama-jama pasaku, Puangnge." Aja muale taro-taromu, Puang, sebelum mulejje tanah harammu Madinah makkutoparo Makkatul Mukarramah. Amin. Jokkani. Insya Allah. Napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Deh. Ini yang kedua. Yang ketiga, tabe, Bunda. Sebelum matinroki, bacaki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Wa. Biasa mana mo kata baca? Biasa mana mo kita baca Quran? Mana mo Quran ko boleh? Kenroi tataro. Oh, ya, sih, nama jangi? Ilaleng lamari. Oh. Pangka tutu Quran ilaleng lamari taro. Iya pa na masuk Quran malangi ko sutoi. Detto kapa gaga ko bulo wattang. Detto gaga. Tapi bundai matu ya sebelum tidur, ambil air wudu, ambil Al-Quran. Bukai surah Ar-Rahman, bacaki dua surah, Bunda. Surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Wa. Insya Allah, Pak, Ibu, siuleng mi tabaca, nobbini Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Amin ya rabbal. Amalkan kini. Iya, ko genna siuleng, Pak, Ibu, tabaca, na depa nobbiki Puang Allah Ta'ala, tambaiwi surat tanah. Hah? Oh, cocok ni? Awas, ini dena cocok. Serius, pakamangkalinga nasa surah aga sitambanna ro. Surat tanah, Bunda. Ustaz, namu jadi, namu de ibaca surah Rahman, masa sila surah Al-Waqiah, pangka surat tanah. Surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah, insya Allah amalkan ki, Bunda. Napaloangi dalle ta Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Baik, barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, ya pale ko depa taulle lo Makkah, Bunda. Ya. Istiqamah ki amalkan. Allah belum panggil kita ke tanah suci. Cukup siapkan saja Bapak makanan. Wih, Masya Allah. Itu lebih bagus pahalanya daripada melaksanakan haji dan umrah. Ustaz, iya ko de gaga lakkai, Ustaz. Wedding ga lakkainna bali bolai passadiang. Iya to mi engkai lakkainna Bunda Gusti. Iya. Yang kedua, barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya. Weh, rinung. Weh. Weh, rinung. Weh. Oh, iya, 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 mati. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, masya Allah, engkai lakkaitta pole kantoro'e, Bunda Besti, engkai lakkaitta pole galungnge, engkai pole kodara'e, nainung itu wae tapassadiangi, masya Allah, pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Apai? Apai? Eganna appalanna. Wai pute mi, iya ko de' gaga kopi, teng, iya ko de' gaga teng, susu. Susu ah, magi je micau ko karaka susu. Iya ko de' gaga susu, Bunda Besti, cukup air putih saja. Wai pute na. Atongko-tongkokang yase'na mejangnge, masya Allah. Pahalanya luar biasa. Pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Itu, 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 itu. Na iya tona makkunraie makkokkoe, masya Allah. Engka lakkainna kasi pole kantoro, engka pole onro jamanna, nagoraiwi bainena, "We sayang, kenroki je tu na sayang, engka ki je mabbali bola." Akkeda kasi lakkainna, "We sayang, malupuki je." Nasa, "Onnangnge pajele tu puraki unasua sayang, engkani toko rice cooker." Katu pakanreng sibawa kajue laleng itu lamarie. Iya ko pura ko manre bisai pennemu. Oh. Opa. Itu gaga makkunrai ko. Itu gaga, Pak. Ye? Oh, itu gaga. Tapi iya ko engka, Pak, makkunrai makko okko bulo wattangi tabe pai, ilo tulunga aja tasalai, Pak. Aja tasalai, Pak. Iya. Aja tasalai, Pak. He, yari pale sas, tatambaiwi. Nagarrisi se. Insya Allah. Ini, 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 ini. Itulah Siti Aisyah. Iya. Selalu mempersiapkan makan minumnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika persiapan makanan di rumahnya ada. Iya. Tette aserani. Ya. Ya. Depa wajang. Depa wajang ele. Tapi untuk ini si Pak. Opa. Baik, baik. Ibu, ya. Manre lagi sidi. Kurang ni. Pak, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjaga keromantisan keluarga, Pak, tabe. Apa yang diamalkan oleh baginda Rasul? Apa yang selalu diperbuat oleh baginda Rasul? Akhlak apa yang selalu dilakukan oleh baginda Rasulullah dalam keluarganya? Yang pertama, tabe, Pak. Opa, opa, iyaro Nabitta, Pak, iya ko melo i nasalai bolana, selalu mencium kening istrinya. Opa, biasa mokki ngedi. Oh, Masya Allah. Kenroi Pak Isan to. Kenroi Pak Isan. Oh, dia. Tabe, Pak. Aja to makkita matoa, Pak. Iya, makkita apa lagi? Tabe, Pak, ternyata sedekahnya laki-laki seorang suami terhadap istrinya itu salah satunya adalah umma. Jadi ini sunnah Rasul, Pak. Ingin menjaga keharmonisan dalam rumah tangga, Pak. Setiap melo ki lo masigie, setiap melo ki lo jokka, Pak, jangan lupa. Iya. Kalau kita cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tacioriwi salompena Nabitta. Ikuti akhlak Rasulullah. Apa akhlak Rasulullah? Makanya tabe, Bunda, engkani Pak Isan, tabe. Ya. Tabe, Pak Isan, iyaro Nabitta akhlakna ko melo nasalai bolana selalu mencium kening istrinya. Oh. Tapi saya yakin beliau, tabe, iya minampai senre kadalle sibawa alena Ibu Andi. Pasti, iya, ada amalan luar biasanya. Pasti salah satunya. Katanya ini, mungkin Ibu Andi. Iya. Itu karena beliau ikuti sunnah Rasul, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya tabe Bunda, iya ko melo i massu bapakna, Bu, oh Besti, iya ko melo i massu bapak e nanallupai gorai, "Eh, sayang, umma, parewa i obi." Mallupai wi. Makkeda bapak aga je? Umma. Amin. Akhlak Rasulullah. Masya Allah. Kaman. Kaman mau aja bene mu iko. Ini cawa. Masya Allah. Iya. Iya. Oh, iya, iya, Om. Iya, tabe, tabe, Bunda, di. Iya. Paringerrangi mi bapakna, Bunda. Ya pale, Ustaz, masiriki, Ustaz, engka mata nakare umma, umma, kare, celli, ya, deh. Adakah istilah lain, Ustaz? Engka, Bunda. Iya ko labai bapak e nanallupai. "Eh, sayang, sedekah." Salah satu sedekahnya laki-laki kepada perempuan, suami terhadap istrinya adalah ummah. Ini yang pertama, Pak. Dek, Bapak. Jadi judulna maulid tayo newe um. Tawe padi. Iya. Icawa to, iya. Kallolo, iya. Iya. Ini yang pertama, Pak. Aja na komita, Pak. Siddi pi. Iya. Apalagi akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rumah tangganya. Ayo, Pak. Bapak. Bapak. Iyaro Nabitta, Pak, setiap kali baginda Rasulullah mandi, selalu mandi bersama dengan istri. Oh. Opa. Ya, soki nga? Paisang, bisa. Oh, si. Biasa moki ga? Setelah peringatan Maulid ini, Bunda, amalkan. Iya. Makanya namanya lagi masiri, natanya to lakkanna boleh-boleh. Opa. Matu ko dia subuh ki, Pak. Taddu ibu e. Oto ko. Magi jitu. Mandi bersama. Wah. Akhlak Rasulullah. Katanya cinta kepada baginda Rasul. Tapi akhlak Rasulullah. Ternyata itulah akhlak Rasulullah dalam rumah tangganya, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ya, mandi bersama. Ai, Ustaz, ya to jero bapakna ko tu isi bawangi dio, ai. Makecca. Itu akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mandi bersama. Idi mani, ero keccana de' je kumi lo kussengi ha, idi mani. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Iya. "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Barang siapa yang mencintaiku, kata Rasulullah, yang dimaksud dengan mencintai Rasulullah, yang pertama adalah banyak berselawat dan yang selanjutnya adalah mengikuti akhlak Rasulullah sallallahu alaihi. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Made. Namuji masalah waktu mencawat. Saya lihat wajah-wajahta ini, Bunda, wajah-wajah penghuni surga semua. Amin ya rabbal alamin. Saya lihat wajahta, Bunda, wih, bercahaya mana je kuita. Iya. Gara-gara cahaya lampu. Iya, cahaya selawat. Makkutana sahabat, "Ya Rasulullah, taulle muga kira-kira tatanrai ummata, ya Rasulullah? Nanti di yaumil qiyamah di padang mahsyar na makega tau." Taullega kira-kira tanrai ya Rasulullah?" Apa kata Rasulullah? "Malomo tanrai ummakku, wahai sahabatku." Kenapa? Mereka yang selalu bersalawat kepada aku di waktu hidupnya akan diberikan cahaya nanti di wajahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya. Kita semua ini, Bunda. Magi je tala maneng ya, tana depa to paja. Oh, depa. Iya. Baik kita semua ini, Bunda, umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah malomo ki natanrai Nabitta nasaba magi Allah memberikan cahaya di wajah kita masing-masing. Amin ya rabbal. Makkuani ro kapang wala siparang-arang Bapak, Dek. Aja nakku makkutana makkeda itambai piga tau, Dek. Yang jelas melo nappaja. Ma, depa. Iya. Iya. Oh, siamba ni lalang. Baik, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah pertemuan kami pada malam ini, ya Allah, pertemuan yang Engkau ridai, yang Engkau rahmati, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkah peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam ini, ya Allah. Ya Allah, semoga kami mendapatkan syafaat usma di yaumil qiyamah oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.